كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 900-нчю гьадис. 1000-ге ювукъ бола тура гьадис. وعن علي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Али асгьаба айта, гьали къайтарып шу зувапларыны гьакъындан, къардашын гёрме барса. Мен Пайхаммардан эшитдим, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, якъулу, айта туруп: «ما من مسلم يعود مسلما غدوة». Гьеч бусурман адам ёкъдур, бусурман къардашын гёрме барагъан, эртен барса, масала, эртен. «إلا صلى عليه سبعون ألف ملك حتى يمسي». Шо адам шо гюн ахшам этгинчеге 70 000 малайик шонда, шогъар Аллагь рагьмат эт деп тилер, дей. 70 000 адам, доргели, паралы, жюнгютейни къошса боламы? Болмай. Къарамбетни къошса боламы? Болмай. 70 000 адам, къара, о адамлар да тюгюл, малайиклер олар, Аллагь сыйлагъан. Эртенден ахшам болгъунча токътамай, Аллагьым, рагьмат эт шу Магьаммат-Солтангъа деп айта. Нече гюнагьларынг, нече хаталарынг, ненг бар буса да, онча халкъ, онча малайик Аллагь яратгъан, сагъа дуа этип къойса, Аллагьу Таала рагьматны гёзю булан сагъа къарамажакъмы? О саялы гюнагьларынг кёп буса да, хаталарынг кёп буса да, къардашларынгны, авруйгъанларынгны гёрме барсанг, уллу даража, уллу рагьматны къапусу сагъа ачыла къала экен. «وإن عاده عشية». Эгер ким ахшам, масала, яссы намазы чыкъгъанда гёрме бардынг, яда маркачадан сонг гёрме бардынг, шолай гёрме барса, «إلا صلى عليه سبعون ألف ملك حتى يصبح», дей. Шо адамгъа да 70 000 малайик эртен болгъунча салават салмай къоймас, дей. Салават деген зат рагьмат эт, Аллагь. Язылсын шу къулунга деп, геч шу къулун къулундан деп, шу малайиклер дуа эте. Авругъан адам шулай гьадисни де эшитип, гёрме бармай къалмакъ нечик болур? Неге Аллагьу Таала бизин чакъыра авругъан адамны шулай гёрмеге? Нечик, неге, неге тюгюл эсе Аллагьу Таала оьзю языкъсынагъан Есибиз. Языкъсынагъанланы да сюе. Бир-бирибизни де бирев-биревге рагьмулу болуп, бирев-биревню юрегин алмакъгъа да чакъыра. Шу адамны сююндюрмек, шу авругъан адамны. Аллагьу Таала не болгъан? Ай, сен шу адамны азгъына юрегин сююндюрген саялы, шогъар баргъанда къызгъанмай бир-эки емишлер де алып, шогъар барып бир-эки дуа да этип гелесен, Аллагьу Таала сагъа «Аллагьу акбар» деп, женнетни емишлеринден къайтгъынча шунча заман алмай ихтияр бере. Шону билген адам, оьлю болсун дейми, авругъан адамгъа баргъанда, намусгъа талашып алып баражакъмы алып барагъан затын? Яни шу авру намусун, я къаршы чыгъа турады, я о ерден магъа деп, шу намусну да къутмасакъ болмай деп баражакъмы? Тавдай болуп сююнюп, арив бананны да, емишни, гьар затын алып, Аллагь учун. Нечик, юреги нечик алышына, англагъан сонг шулай затны. Я мен шогъар барып гелгинче Аллагь магъа женнетни емишлеринден бере. Мен шогъар барып гелсем, эртен болгъунча малайиклер дуа эте. Шулай гьадисни эшитген сонг, нечик сююнч булан, нечик юреги эркинлиги булан этежек этеген затына, ва юреги алгъасажакъ бармагъа да. Къара. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам шолай айтма да айтып, 70 000 малайик эртен болгъунча да шогъар дуа этер деп, «وكان له خريف في الجنة», женнетде кёп уллу емиш де болур шогъар деп айтды. Емиш бар. Гечмекни тилер, малайиклер дуа этер дегенни гечмекни тилер, рагьму дуа этер деген. Энни эртен барса дегенни, ахшам барса дегенни, гьа, тюш болду, бу гьали барсам пайда ёкъ, тангала эртен болгъунча къарайым, яда ахшам болгъунча къарайым деген зат ёкъ. Тюшде барсанг, гьа, шу яхшы, шу заман нече заман бола эди, эртенден ахшам, ахшам. Шу заманына гёре Аллагьу Таала шу бермей къоймас.